Kardom, kadokave ason chinilo, itum along sitame drugs bur abangke itum along Karbi Anglong along abangke jumputlo. Shall not get indulged in any kind of drug abuse. Lasi Karbi Anglong along sohormu itum along kosonsi chekhanpo, lapen drugs bur mu kosonsi akam kesulilo. Lahai an sitame itum pini dak abangke science pen sitame itum along iphutar lok along kosonsi laso drugs bur mu itum along mane bonlok tima, ma kosonsi itum addicted undet tima lapen kosonsi drugs bur mu nangcheplang ma lahai an sitame itum along chini pame nang, laso video along sitame lasi kecheng kejut an sitame nangtum lang thornon, lasi itum along laso video sitame chinipo nang. Lasi video sitame pangcheng phet nang. Lasi drugs bur mu ke lake araki ahormulo. Kadokave atum sitame chinilo. Lasi laso ahormu abangke itum along science pen langdam te dak abangke isi dopamine pu release do. Itum a-brain along, lake itum iphu arlo along dopamine jongsi release do te di, itum along mane happiness nangpi, itum along dopamine pu ahormu ke kopima itum along excitement, itum along keklem ning karong, mane itum along passion chefollowji lahai sitame itum along sitame hedi, itum along la brain along sitame ladak si isi dopamine ahormu chemical itum a-brain arlo laso apot release si itum sitame mane ining hak mane laso apot sitame kapinini. Lasi laso ahormu abangsi non abangke pa-release det ti, mane a-timing kali sitame laso ahormu abangke di, mane drugs jongsi cholong te laso dopamine abang release thorthor detpo. Constantly lo, mane ekdom sangselo. Lasi laso ahormu abang di, mane itum normal pen mane dopamine kelong chot kali, bisi an thulang along. Lasi laso ahormu abangsi di monit atum sitame addict thurthur det tilo. Lasi laso ahormu sitame itum along science sitame itum along chini ma, itum kejut along sitame. Bonsitame firstly itum dak chini amning abangke lake isi history chini ma. Drugs bur mu kosonsi nangplang chenglo. Itum laso apot chini mang dak pen. Lasi drugs mu son ko-an dolo. Lasi first itum along drugs pu ason ahormu abang itum chinipo nang dak sitame. Abangke lake nicotine pulo, lapen cocaine pulo, lapen isi abangke methamphetamine pu ta lo, lapen isi abangke heroin. Lasi kadokave sitame nangtum sitame arjulong thaipo ma theklong thaipo TV along sitame, non sitame heroin ta ho, nicotine lahai sitame nangtum arjulongpo. Bonsitame mainly chethang nang la heroin abang lo di bonsitame, laso ahormu pen sitame lahai sob heno side lo, drugs side lo lahai sitame. Lasi kopi pusi itum along laso ahormu abang itum along ke-iri sung lo, jongsi itum along addict dundetlo pute. Ma abangke lahai abangke mane itum along a-brain along hedi mane a-pattern itum along change pitpo, jongsi drugs choverlo pute. Itum along kosonsi kenai ma, jat ning ma si itum a-brain along si decide detpo, hadak si mane changes ahormu dokokpo. Apar jongsi dopamine longverlo pute laso ateng si dopamine kaike sitame longver nangpo itum abang laso chemical abang. Kalite dono dak tilo lason lo yo. Lasi hala normal pini apot abang non ason hor to hor, lahai itum an son abangke mane chimelai ledetpo itum abangke. Halaso a-level along si ledam ningpi hedi. Laso apotsi kaike sitame aphu lo mai hangverpo. Lasi monit atum khang ne tilo dak abangke. Lasi laso apot adim along kepilo itum dak. Itum along decision making problem dopo. Mane kosonsi itum along decision ke-en ning ma, ladak kesung pen kejok ning ma. Kopi ma itum along ason life along sitame decision en di laso adim along ke-en ni han sitame. Laso ahormu abang sitame effect detpo itum along sitame. Itum along self control. Imnan kosonsi control nangpo. Yo lahai an sitame laso ahormu jongsi itum along cholo pute. Ladak abangke itum aphan sitame mane problem detpo laso adim along sitame itum brain along si itum che-control thelo mena sitame. Isi abangke itum along ke memories. Lasi itum along iphu along memories hedi. Mane ason ining chebi puno anchar sitame. Laso ahormu sitame itum along komjur detpo jongsi itum along drugs cho addict ulo pute. Lapen ako isi itum abisi chothulo pute la abangke di mane stress response detpo itum along sitame itum kaike sitame tension lo itum along. Lahai jongsi cholongle pute. Lahai an sitame itum along mane problem abang create opo abang opo lahai pen sitame. Example ne nangthanpo itum along drugs ke addict koson ma abangke. Example nang jongsi lun arjupo. Laso lun abang nang ekdom ase pathepikpo. Kaike sitame kaike nang lun karju ta ase pathepiklo laso lun nang lun karjuju. Anpar nang isi abang ase pabihekpo. Normal mane alun ason rotpo mati di. Lasi laso lun kerot abangke nang abangke isi mane feel fedetpo lason mane ekdom the-o asonsi nang pu hedi. Lason nangphu abang brain along hangretpo. Athe mane normal abangke di mane isi lake kosonlo, isi itum along normal ason hangretpo. Lasi itum along normal pute di mane monit atum hedi mane ekdom mane halaso ateng nangji pusi longledetpo lason lo di mane anke dunurretpo. Lason thotlo si itum along mane kom-o nangnaklo laso ase abangke. Lason la normal rotver sitame, ase sitame. Jongsi ekdom itum along sitame akethe a-sound kaita full volume itum along arjuverlo te. Lason athaklo monthot pola drugs sitame example abangke. Lasi itum along dak chini amang history of drugs. Itum along drugs kosonsi manchenglo. Lasi itum along aphi churi nangkok la chini amang pute. Ancient time ahut before 3000 BCE ahut, before common era pulo BCE ahut. Laso ahut along an pensi drugs pu mane klangchenglo. Laso ahut use abangke isi medicine han. Mane laso apot jongsi latum cholo pute itum relax po, mek yang mechet po, lapen ekdom tension semi avechet po, yo lasonsi ahut abangke mane en en, lapen jongsi nangphuso ulo jat do semi laso a medicine, latum laso a drugs jongsi latum enlo pute do mechet titi. Laso ahut pensi kelong chenglo pang pora itum along mood jongsi ekdom heno remlo jalo pute laso apot chote di, ekdom mepik po lasonlo ahut abangke. Lasi ancient time ahut pensi pangchenglo ahut abangke. 3000 BCE. Lasi laso a plants amen abangke opium pu. Opium pu a plants helo nangtum semi dak screen along theklongpo. Laso plants si ekdom pura drugs keselam alam a plant lo lake. Laso a pini arong abangke. Lasi latum la pari opo ipo, lason pensi laso ahormu abangke klem klem. Lasi dak chiniponbom ma. Lasi laso opium pu ahormu drugs arong ke-e cheng konatlo pulote lake isi Egyptian along ancient, la 3000 BCE ahut ke ladak Egypt along pensi nangpangcheng chenglo ahut abangke. Ladak civilization pensi. Ladet pen isi abangke Chinese atum along lo, mainly abangke. Chinese atum along semi lake isi traditional ahormu si atum ke-en pusi pulo ahut pen semi lake mainly itum along China along ke ro damvek pulo ahut abangke. Lasi hit pilo itum laso history along abang itum damponbom ma. Lasi lalo ahut pen semi isi itum Chinese atum along semi laso ahormu abangke aphi abang pini. Latum charlidet pen ancient Greek scientist atum semi charlilo, jalo discover lo mate kopi ahormu mesen ma heno ma semi. Lasi ladet pen ma atum charlilo, ancient Greece atum ma, ladet pen aphi longlo dak ma isi lake monit aphan effect o pusi alangtum longlo ahut pen discover chini ado ahut abangke chinidetlo anlo. Lasi mane drugs abangke heno pusi. Lasi ladet pen abangke isi global trade route semi aphi abangke ekdom bat olo. Anke laso a drugs semi ke supply semi ong-onglo ke 1500 to 1800 ahut along si laso ahormu abangke kepangchenglo. Athe ahut abangke trade route semi open olo, the olo, vo along semi kaprek prek semi supply un olo. Lalo. Ladet pen pilo chomatha atum abangke European atum abangke isi opium pu ahormu abang China along edam olo ahut abangke, abangke China along supply olo European pen ta. Laso a drugs ahormu abang latum. Athe China aphan abangke latum pavirkokji pu abangke laso opium a technique pensi ke-en atum semi China along semi ekdom supply olo, paidiklaplo, million millions atum aphan si pai-effect-laplo laso drugs si. Lasi la dui isi abangke ekdom China atum along semi pura totally pen nana population, half of the population abangke pura China atum abangke drugs pai-addict talo. Laso ahut pen nangtum keduk dolo jatlo ekdom pura lo un-e pinpinlo nangtum semi dak theklongpo. Since China opened up these frontiers in the 1980s, the border trade has flourished. Peaceful province has found itself in the middle of a war over drugs. 对于制止 Lasi nangtum an semi theklonglo di, mane pura China atum semi penan paduklutlo, ekdom isi war si atum an attack ronglo lason, tim laso opium mane laso drugs semi atum an semi. Ekdom penan semi pajutjanglo keduk thu ong. Lasi laso ahut abangke China atum semi dukpik itum India plangthu mu ahut abangke. La-an keduklo atum, laso drugs ajoine pen. Lasi aphi control si atum semi un. Lasi laso ahut abangke latum semi use pen semi chinidet ajoine si China atum semi laso ahut abangke ekdom pura pai-addict-detlo laso ahut pen semi atum. Sobse pen ke-impact nai major history along itum lang nanglote China pen semi isi lo la ta. Lasi laso ahormu abangke itum along semi kake semi history abang doverlo. Drugs pai-addict nai jagat konatlo pute China along helo lake isi lo ta. Lasi itum along modern drugs line pute lake 1900 to 1800 ahut along an semi laso ahormu abangke pangchenglo labangke. Lasi scientist atum semi aphi charlilo lason si pa-isolate nangji ma jat nangji ma, laso drugs atum lason chepajok nangji ma pu lahai semi atum klem si aphi abang dawai along semi use lo. Drugs abangke non ason quinine pen chenglo, kaprek prek dawai along semi non ason use lo, mane pain relief pen chenglo la, osomar aphan semi lasi sonsi mane latum abang non abangke use ponbomlo, athe medi side kebi aphan semi laso drugs semi latum abang. Lasi government semi laso ahormu abangke ban thulo lapen ke pura totally health check pen chenglo, effect koson ma jat semi atum scientist semi long pamelo. Ladet pen lasi pura totally ban laplo ke 20th century pen abangke. Ladet pensi latum abang semi aphi abangke si organization semi form lo kosonsi drugs aphan pa-stop nangji ma jat ma semi ladak semi latum semi si organization semi form det. International Drugs Control Treaty semi klemlo, isi a-organization so ta ladet pen ako pura world pen lo lake. Isi abangke anti drugs campaign semi klemlo, ladet pen ke isi ke medical research lahan semi itum lason, mane into addiction atum aphan semi medical atum research korilo, kopi pusi addict at mo ajat ma semi kosonsi pajok nangji ma lahai semi atum semi ekdom pura kiri tarli piano so pen semi. Lasi non present dobom. Si non atum lang nanglote itum non dak modern age lang nanglote not only drugs chot kalilo, itum non semi drugs ateng lo, itum non semi penan semi itum non consider namdetlo, non sono hor pen chenglok, biri pen chenglok, lahai an semi itum non semi si drugs lo pusi pulo, laso semi mon semi nicotine mang itum non percentage kom chek ajoine aphan chotlo. Bon semi lahai an semi si khenolo pusi non modern age pen itum non lamlo. Lapen lalo itum la bon semi laso apot semi apor ateng me latum semi iri dun un pulote laso apot semi kejok un a-chance mai do pusi sak scientist semi laso drugs ateng me latum semi ningje. Lasi history abang lalo lapen 8.6 billion neutrons ansi itum science pen chini am, lasi itum science pen chini am lake 8.6 billion neutrons ansi itum brain along wire do. Lasi lahai brain pensi kedamsi itum cell pen connect pensi laso dopamine seme ke-release lo itum along seme. Lapen la chot dopamine chot kelang itum along seme prefrontal cortex pen chenglok itum along limbic system angton si seme support rola. Lasi laso ahormu abang itum along science pen deep down atum chini pame itum aphutar loklong kosonsi kam suli ma, kosonsi ke-effect ma, kosonsi scientist atum discover ma lahai an seme itum along chini am te next video seme nanglipo lake athem ne itum along non so video lo ma ke lake dingpi anlo. Lasi sopo seme nangtum seme interest do jat do ma ave ma, ma kachini kangtung do ma ave ma seme science seme itum chini am ning ma, chini am nang ning ma, Karbi atum ta chini am nanglang ma la-an ma seme nangtum seme comment am chini am jongsi nangji pute comment am seme nangpachinidun non lalo. Lasi itum along next video seme vangpo laso ahormu abang ke jongsi nangtum support do te ladak drugs kecho pen itum along brain along kosonsi ke-effect ma itum along brain amen pen chenglok angton atum chini ma. Lasi pini video abang la-an helo, lasi so video seme an share tha itum Karbi Anglong do-an seme pachini lama pe angton si itum pali lama athem ne itum along drugs kecho pen ma ke itum la Karbi Anglong abang ke safe vek nangpo lapen itum along cherai vek nangpo itum Karbi aphan seme. Athem ne kati te kali te itum along aphrang la Chinese war along ahut ason seme paduk lutpo, hadak seme atum faida endetpo European atum ason. Lasi ason lang si non tang seme parok atum seme faida nang endetpo. Lasi lahai chepajokji pute itum along drugs abang ke itum along chepajok vek nangpo. Lalo, lasi pini video la-an helo, lasi so video share tha, pini video la-an helo. Kardom.